Nama dohoti parmingguan di bagasan sadarion. Tarlubobi di hamu natongonono basodope. Mad dohoti parmingguan di bagas joroon. Dongatama debata. Taparadi marohado pikirata. Martangyang nahohom mahita di bagasan rohat tabi. Amen. Tapuji matuhata marede mahita sebuke de nomor 2 ayat sada 1 ayat 3. Hite-hite goarni de bata ama,
Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tod di porbadia na tumapalangit dohot to tanoon. Amen. Ali Jehovah huhaholongi do hajongjongan ni bagasmu. Dohot hasonggopan ni hamuliaomu. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan de bata amanami na di banua gijang, di papatar hodo diri marhite-hite hatami, naung dohot dohami di halomohor roham marhite sian panesa ni dosanami, atong papatar madirim turohanami, asa hutad dahami ho, jala asa hutangihon hami suara ni anakmu, jala asa hujalo hami tod di porbadia, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon mahata ni debata patik dihita di bagasan sadarion, di mingguta sadarion, ima sian Roma biddu 14 ayat 10 sia. Di baheni tayahima natau pada mehon, jala pauliulihon hita sama hita. Ido sahatna, atong rak mangidogugu mahita tu debata, lau mangulahon nahobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon nahobar tu patik mi. Amin.
tima dosata. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala amanami. Hujo hami doguarmu nabadiai, ala natargogot hami marningot dosa nami. Saya marasini roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma ala ni hami. Namate jalana hesiat namate. Nama naik tu banua gijang doho mangudihon hami. Asi maroham di hami. Saya patok tong marihami roha hamoliateo tuho. O to di porbadia pangapul di namarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami maulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asin ni roha. Sayunang tulak kami. Saya tangihon mahami ho ale debata ama anak dotod di porbadia. Amin. Baga-baga di debata taringot tuha sesan ni dosa. Ala ni pangalaw siot tado bahen na tertulang Kristus. Jalana binahen ni hajahatot tado ibana mabugang. Apetu ibana pisang perhitian ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum itahilala. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Tabegema turpu ni minggutan sadarion ima sian Roma bidu 15 ayat pitu sahatu ayat 10 tajahama marsori-sorin dibaheni marsijakonan mahamu songon pajakon ni Kristus dihita bahen hasangapon ni debata. Debata, lau parhukut baga-baga
Alai di pasangap akas pilebe guido di bata ala ni asini rohana. Songon naung tarsurat ala ni ido pujiok kuho di tonga-tonga ni akas pilebegu jala edde honok kuma guarmu. Jala idok dina asli muse marolok-olok mahamu akas pilebegu rap dohot. Jala dina asing muse puji hamu ma Tuhani sude hamu akas pilebegu jala pujion ni saluhut akka bangso ma ibana. Jala didok si Jesaya dan muse ada masuk buat urat di si Jesaya. Jala mana membumi akka padebu tu ibana mama akka bangsa. Rap mahita di ayat 10 tolu. Alai gukma di basa-basahon debata napuna pakirimoni tuhamur ragam ni halalas ni roha dodame di bagasan haporsiaon asalam sumurung hamu marpakirimon pinarguguan ni todi porbadia. Ido sahatna martua do akatun natumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Tidak kon maha porsiaot tai songon nahina tidak kon nidongata saha porsiaot di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan na tumapalangi do au porsea Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sadari imana tinubuhan si Maria nagabe-gabean siyentong di pagbadia ang orang sohabuhan ido turhata natuman na bernit ipahuman silatus nama tetap pajal jaldana di hal pinursida natuat tuban matur bulitan nama naik surga lau hundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargugu na suatu dosani disimai bana paimulak surut tanon manghumi halak na mangundo na mati au persea tutup bagia jala adong sadahuria na bagia Uria hatapan ni halak Kristen akan na badia dohot perusahaan dosa dohot tinatain na madok mulak mangulu do subut daging ni halak nang mate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tabi gema titing di huriatta.
Salu oras malihita oras ma di hamu ruas na odope madohoti par mingguan di bagas joroni huriata di HKB memang pang perapatan debatama na madongani hita tapi gema titing ni huriata di bagasan mingguan na parjolo goar ni minggu ta sadarion ima minggu patuluhon dung epipanias doho topik Jahoba mangalehon hadameon di enet sian Hagai 2 ayat 1 ayat sia napaduahon pilihan amplop padenggaton rumah dinas Huria sadarion minggu 25 Januari 2025 tapasahat ma pilihan amplop padenggaton rumah dinas Huria tu kebutuhan ni aka kelompok kerja namar pardomua tu program renovasi ni Huriata tapasahat mai ditiki masih jalangan di parade doinganan di labung ni pitu harwar jala pinabotohom matu sude ruas nanaing maleon hamulateon manang sumbangan bui made transfer tu nomor rekening ni Pokja manang marhite kiris Pokja na dong di halaman akhir ni titingta na patuluhon pertanyaan bona tahun dohot pelantikan panitia pesta gotilon pina botohom matu sude ruas ni Huria di hari Kamis tanggal 20 Januari 2026 pukul 10 WIB maringanan di gereja HKBP Mampang Perapatan tapatupado pertanyaan bona tahun ni Huriata dohot pelantikan pesta gotilon ni Mampang Perapatan tahun 2026 ria mahita laho madohotisa na paupaton permingguan keluarga dohot pasahaton ulos turuas na marumur 70 tahun di hari Minggu tanggal 1 Februari 2026 di Patupado permingguan keluarga dohot manabur boni di Banogot marbahasa Indonesia pukul 7 WIB di harian marbahasa Batak pukul 30 WIB raphudul ma marse keluarga jala buido patubigihon edde pujian marrumakon vokal grup sekeluarga jala di pabotohom ma tu parhalado manang situa wek laos disi tapasahat ma amplop pilihan bulanan manang pilihan tahun di parade Huriata do amplop keterlibatan keluarga di bagas ni Pakkobasion hari tahun dohot kolektan di parmingguan keluarga bulan Februari manogot dohot arian naing di hanguluhon sian wek 2 jala di parmingguan pukul sia 30 pasahaton ni Huria ma marhite padita ulos tuaka ruas ni Huria nama rumur 70 tahun di bulan Januari 2026 alanini harapon maro nasida nama rumur 70 tahun di hari Minggu napalimahon parmingguan tabur boni di hari Minggu tanggal 1 Februari 2026 naing di Patupado pertanyaan manabur boni hobartusi ni pabotohom matu sude ruas ni Huria asa mabuan modal usaha akaulaon namar ragam isarana modal usaha na disuratot di harotas bui semacam SK alat bengkel aplikasi online Grab atau mobil alat tukang dohot na asing nagabe dalan ni ngoluta secara jasmani rap mangido tu debata di panupahyonna marhite tangiang dohot pertanyaan manabur boni di patupama dung papungu pilihan na paduahon paunopon pelaksanaan periodisasi seksi-seksi obar tu aturan dohot peraturan ni HKBP dung amandemen paupaton taringot tu periodisasi kepengurusan seksi-seksi di tingkat Huria pinabotohom tu sude seksi
asa maparadehon periodisasi kepengurusan paling lambat tanggal 15 Februari 2026. Jala acara pelantikan kepengurusan seksi-seksi Naeng di Patupa di hari Minggu tanggal 22 Februari 2026. Napa pituhon persembahan kasih tajalodo sileheleon sian Sarah Putri Timoti Pandiangan marumakon bunga altar taha mulatehom ma silehelehon anggiat boy dipake aka na makaporluhon. Na pawaluhon jadwal kegiatan tengah minggu aka jadwal kegiatan perpunguan di Parsitongaan di minggu boy matai huton hobar naung diaturhon di buku titing. Na pasiahon pendaftaran parguru malua khusus pinabotohon turuas ni HKBP Mampang Prapatan nunga dibuka pendaftaran parguru malua khusus. Tu ruas nana yang mendaftar gawe peserta merupakan ruas nihuria nama rumur lobi sian 22 tahun manang nunga markarejo dohot mengisi formulir dibuang ma fotokopi surat tardidi akte lahir jala di pasahat ma tuju situa wik nabe. Na pasuk puluhon pendaftaran pelayanan tim multimedia HKBP Mampang Perapatan sesuai dohot program kerja Dewan Marturia tahun 2026 dan dalam rangka meningkatkan kualitas serta regenerasi pelayan tim multimedia, maka telah dibuka pendaftaran untuk pelayan tim multimedia di HKBP Mampang Perapatan. Bagi jemaat yang memiliki kerinduan melayani dan memiliki kemampuan dalam multimedia dapat mendaftar ke Sintua Wek masing-masing paling lambat Minggu tanggal 25 Januari 2026. Napa 10 sadahon proposal bona tahun Distrik 8 Jakarta di bulan Februari 2026 naeng di Patupado bona tahun HKBP Distrik 8 DKI Jakarta na dipanitiai seksi lansia distrik obartusi seksi lansia HKBP Mampang Perapatan parsidohot madalaton proposal tuak karuas bui mahita manupahi jola parsidohot laho mangolopon proposali. Pasapluduahon kunjungan diakoni lansia Distrik 8 DKI Jakarta ke Jemaat Lansia HKBP Mampang Perapatan di hari Sabtu 24 Januari 2026 nunga di Patupa kunjungan seksi diakonia lansia HKBP Distrik 8 DKI Jakarta turuas ni lansia HKBP Mampang Perapatan. Na pasapulu tuluhon titing marbogas titing paduahon naeng majalo pasu-pasu parbogasoma Michael Jordan Marbun anak niamata tunggul perlaungan Marbun tubuni inang Rosita Boru Sigalingging ruas nihuria HKBP Resort Mampang Perapatan Week 2 dohot orana Deborah US Lintan Boru Sitopul Boru ni amata sehat Edward Sitopul tubuh ni inang Tierisna Boru Pasaribu Nahinan ruas ni huria GPIB Pengharapan Cibinong. Pamasu-masuon direncanakan di hari Sabtu 31 Januari 2026 pukul sia WIB maringanan di HKBP Resort Mampang Perapatan tuhatama na masu ulauni na pasaplopaton jemaat pengayoman sadarion Minggu 10 Januari 2026 nunga gabe jemaat pengayoman di HKBP Mampang Perapatan ima dapot Putra Haryanto Sigiro Narosian HKBP Resort Laihole Distrik 6 Dairi tatangyakon ma
tole mahita tangyakon Tuha asa totong madongani di bagasan persadaan jala pakkobason di huriata. Ruas saplimahon ruas namar sahit tabuan ma di bagasan tangyakta aka ruas namar sahit gudangna 10 halak atani debata pasahat madalamu tu Jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon pesalmen 37 ayat 5 napa saplonopon namarulang tahun parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata namarulang tahun di bagasan samingguon toropna 10 sia halak didok hatani debata di tangan nasiamud do gajang ni umur jala di habiranga do hamoraon dohot hamuliaon Poda tulu ayat 10 onom namar ulang tahun parsaripeon parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun parsaripeon tu ruas ni huriata namar ulang tahun di bagasan saminggon sahalak sada keluarga didok hatani debata alai di jolo ni saluhutna masih haholongan situtu mahamu ai dihukupi haholongan ni rohaido godang dosa. Sada Petrus 4 ayat 8. Laporan parhepengon terlampir, laporan penerimaan sementara dan persembahan kasih renovasi rumah dinas Surya tertanggal 24 Januari 2024 terlampir. Akapelean hamulateon do nasing nasujinaha di titingon tayema diharotas acara na adong dihita songonima titing ni huriata di bagasan saminggon tuhatama nama masu-masu. Tapuji matuhata maredde mehita sian bukwede nomor 26 ayat sada dohot udutna tapasahat ma piliata sada A sada B. Sa
Mana sumurung sian salut na roha, imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Tabuk kama bibilta turpuk jamita dihita di bagasan Minggu Sadarion, imana tersurat di buku Hagai bidu 2 ayat sada sahat rodi ayat sia. Hagai bidu 2 ayat sada sahat rodi ayat sia. Hujahahon ma di tonga-tonga ta. Baga-baga taringot tuha susurung di coro padua honi. Padua puluh sada arihot di bulan si pahapitu, Roma hatani Jehoba marhiti sian panurirang si Hagai songonon. Uwadok matu si Serubabel anak ni si Seltiel, pangarajai si Juda dohok tu si tuani malim Joshua, anak ni si Josadak dohok tu pasi-pasi ni bangsoi songonon. Isi dope siak kamuna mangolu akan asanga marnida joroon dihamulion nana perjoloi. Hape aha di ida hamu disi anggon waeng. Dahirana suada do di etong rohamuna martibak ko perjoloi. Ope ale Serubabel pirma todim ninna Jehoba. Pirma dohok todim ale situa ni malim Joshua, anak ni si Josadak. Pirma dohok todim sadok bangsoni tanoi ninna Jehoba. Jaladak dati hamu mangula ayahu do dongamuna ninna Jehoba Zebaot. Ima hata nahu pada tonitu hamu di harurmuna siam Misir. Nang todikku marsihohok do jongjong di tonga-tonga muna. Unak kamu mabiar. Ay songonod do hata ni Jehoba Zebaot. Sautik nari nama ulahakku ma mangguturi langit dohok tanah dohok laut rodi darat. Huturokku ma dohok salhut akabang soparbegu. Jadi Roma hasudungan ni rohani salhut akabang soparbegu. Jalagohakku ma joroon hamuliaon ninna Jehoba Zebaot. Ahu do napuna perak, jala ahu napuna sere ninna Jehoba Zebaot. Jadi gumodang maha muliaon ni joro perpudio sia perjoloi ninna Jehoba Zebaot. Jala dihajong-jonganon leonok kudo hadameon ninna Jehoba Zebaot. Ima sahatna dita salhutna na deholongan di bagasan Yesus Kristus. Topik jamita dihita di bagasan tikyon ima Allah memberikan damai sejahtera. Jehoba mangalehon hadameon. Amang inang nunga juk-juk tabigi hata dame. Ahado lapatan ni dame na tatusi di bagasan partikienon. Adong do mamereng dame ima suada masalah. Artina tenang suri dangarong masalah. Adong do maben asa mubui dame marhiti nalau yoga imana olahraga na menenangkan diri. Adong do marhiti na marpuaso asa bui tenang. Jadi keluar masian sian haramean sian natorop manang keramaian dungi martangyang mebana menenangkan diri meibana. Dungi soma memang alai dang bui pason akan namasa di luar ni diri niba. Jadi molo adong na berbeda di luar ni diri niba. Nang pesa ribu na perbeda di sajibu-jibuna alai molo bui iba tetap tenang idu dame. Lapatan na dang na sodong masalah. Alai ditikiadong masalah ditikiadong hagaoron iba bui tetap tenang. Dang usahatai. Molo tenang pe drohatta dirita di tonga-tongan ya kamolon dang atas usahatai alai ima ala huason di batado ro mangarong ro tu bagasa dirita. Jadi turpukon manang topik jamiton Allah memberikan damai sejahtera Jehoba mangalion hadameon tu buasa muncul hataon jala tui sedon. Turpukon ima namasa di tonga-tonga di bangsa Israel dung mulak na sidasian habungan Babel nunga hancur Jerusalem dohot bagas coroipe nunga hancur jadi nunga tinggal puing-puing bahkan dangnya mabinasida alai dipiki mulaki halaki pitor parcolo do di halaputi mabangun manang pauliho bagas nabe ipauli bagas na jala baga sudi di pasal sada di ipasahat sonim dungi romur madebata wasa
buasa hamu pauliho bagasmu bagak-bagak alai terbengkalai bagas coron di debata. Jadi dipasob busong ni rudut. Kenyamanan di bangsa Israel tong dona dang nyaman na sida di situasi di parmulak na sida sian habungan Babel diduk diat onom gudang do di sabur hamu alayotik do perbuena mangat dunia kamu alay dang bosur minum dunia kamu alay dang sobuosmu marulus dunian hamu alay dang las dagingmu mangomo pe mang nangise mangomo tu puro nama tobuk do. Jadi segala daya segala usaha di wilayah nasida do alai seperti na sia-sia. Jadi di somma ditiki di bereng debata dang adong gerakan nasida tu pauliho bagas coro nang marasoi di paigok manasida muruk madebata idup benna di tau padua hodung mulak sian habungan Babel Roma Raja Darius di pasahat ma perintah manang tona tu Serubabel anak ni Seltial jala tu situan di malim Joshua dohot tu bangsa Israel ikut di pauli do bagas coroi alai ternyata amang dot inang nu putus asa nasida jadi dang mulai nasida merasa rendah hati rendah diri alani ternyata 70 tahun nasida di habongan Babel otomatis huta permianan nasida Jerusalemi nunga roh halak na asing tusi ala nga ditinggal hon ditik kita rulang tanoi Roma kabangso na asing mangingani inganani ima masalah nuse dungi muse gabi adong ma ora-ora tu nasida jadi mulai mana nasida tata ma muse rohana di natatema rohana di papir debatama todina marhitis si Hagai. Jadi kon ikut di pauli dong musai bagas coroi. Ternyata mang dot inang dung di pauli bagas coroi di ida na parjolo mame di ida generasi nong mangida bagas coro nang di pauli ni si Salomo matseuli di badi ko mamuse. Setelah dibangun bait Allah yang kedua setelah runtuh dung mulak sian habungan Babel Roma generasi nama mereng hauliun ni bagas coro ditiki di polisi Salomo tata mamusi rohana Roma musi nasida bah di badikom ma mulak mana sida tu nostalgia masa lalu dulu lebih bagus sekarang kenapa tidak bagus lagi nina di som mamang dot inang Roma hatani debata madok Jahoba mangalehon hadameon turbuko sahat manwaing tutonga-tongata amang dot ina. Jahoba mangalehon hadameon. Di masalah di hamolon na masa di tonga-tongan ni bangsa Israel tabereng ma tubuh do keputus asaan, kekhawatiran, ketakutan. Mereka hampir-hampir angkat tangan tidak ada lagi kekuatan untuk melangkah, untuk membangun dan untuk mendiami rumah Allah dengan tenang. Karena perbandingan dan karena ketakutan. Turpuk sadarion amang dot inang di dogma Jahoba mangaleon hadameon. Jalalos turpuk omma tuhita di bagasan tikyon Jahoba mangaleon hadameon. Buhado cara di debata mangaleon hadameon tuhita. Buhado cara di debata mangaleon hadameon tu bangso Israel. Na perjulu marhiti hata ni debata di bagasan tikyon. Hadameon na pinasahat ni debata. Dang mangito pisudi hamolon ni ngolutta. Dang mangito pisudi hariburon na di tonga-tonga ni perdalanan ni ngolutta. Alay papirhon todita. Debata papirhon todim amang dot inang. Ditiki mangadopi hamolon, ditiki mangadopi keputus asaan tata rohata. Boy do tata rohata di bagasan tikyon. Hiado hamu amang dot inang putus asa. Jadi ciri-ciri putus asa ima amang dot inang mulai membanding-bandingkan kehidupan. Di sarana bangsa Israel di keputus asa nasida bah umuli do bagas coro ditikini Salomo di badi kosonari dang adong berasa syukur. Hiado hamu inang membanding-bandingkan amat tadi jauh doh mantan pacarmu nah. Ya hiado hamu manol soli ido patu ol woloi mahatanyon HP halet tuyan
halet tuyan no jago ibana ulon na gudang. Ima nang putus asa nami. Hati-hati. Manang hado hamu amang dot inang membanding-bandingkon ulo mo na nuaing dot ulo mo nang salpu. Nuaing pidah mo hamu tu sada ulaon. Manang tuinganan na berbeda. Mulai maalaro masalah. Patuh tadi kau maulak kuna selfie. Hati-hati. Naung jonok do itu putus asa. Hiado hamu amang menyesal memilih akai natan waing. Alani Holanda muruk reteng. Umuli uburjihad do halat tu nama saya dibadikon ni nata saunara ninna. Ayo amat di tiki marhalik-halik beburjuh sudeti. Dah ada masalah. Dah itu mulai membanding-bandingkon. Hati-hati. Molo ta banding-bandingkon ianak kota tu ianak kon ni halak. Lak no burju anak ni halak sia konin na nang putus asa me berarti dang sanggup bawa mabaiko gabi burju. Ime bana. Jadi godang molo ta banding-bandingkon ekonomi ta. Tu ekonomi ni dong atta. Ipe nong mabir nama itu perngoluanon. Dang adong bepakir mon ni tu jolo bahwa kehidupan besok bisa lebih baik dari sekarang. Itu tentang pengharapan. Alani dona diturpukon amang dot inang dipaingot debatado si gubernur. Jadi di son isi makanang putus asa hampir putus asa jalan mabir di son. Di bait tulu kelompok ima si Serubabil gubernur dia manginang. Pemerintah tinggi, gubernur, perjabatan, alibana bebudu khawatir. Imam itu malim ima na mula-ulau di bagas coron di debata dui. Lapatan na jonok do itu debata. Berarti keputusasaan itu masuk ke semua lini kehidupan manusia dan ke semua orang. Na mangingut di dok di son ima pasi-pasi ni bangsoi rakyat biasa. Ima di ayat hidup benna molutajah di ayat 2 di dok wadok matu Serubabel gubernur anak ni si Seltiel pangarajai sia juda. Doh tu si tuani malim Joshua anak ni si Josadaki malim itu yang melayani di bait Allah. Doh tu pasi-pasi ni bangsoi songonon. Pasi-pasi ima sisa-sisa ni bangsa Israel. Lapatan na akahalak na terbuang na somate na mulak musay na tu Jerusalem. Madidok isodope siak kamu na mengulu akan asanga mernida. Di ayat maaf ameng nang di ayat 4 pirma doh todim ale pirma ope ale Serubabel pirma todim ni Jehovah pirma doh todim ale si tuani malim Joshua anak ni si Josadak pirma doh todim sadok bangsoni tanon ni Jehovah jaladak dati hamu mangula ayah udah dongamuna ni Jehovah jawab. Jadi amang dot inang keputus asani mendera semua orang. Ketika kita takut, tidak mampu berbuat apapun. Ketika kita berdoa tetapi doa kita belum diberikan Tuhan jawabannya. Ketika kita punya masalah dan melihat orang lain bisa senang-senang dan happy-happy, mulai kita merasa madili mahita. Tahu nih lakon nah. Apalagi amang dot inang di media sosial, tahe ujuk-ujuk di posting. Keberhasilan dumanang kehancuran. Keberhasilan. Cita bering do akan lau merdelani, lau merputu-putu romantis do amatero inate merdress code. Ale mulu merbadai di jauh dang mungkin di posting, dang mungkin ni. Daido dungi lau merdelani merputu-putu di sudah nang pe nama mijam putu nama mijam inganan dihalak ipo tu bagak-bagak. Tabereng abang tabuni merdelan nasida. Ale dang postingon ni amang dot ina ditiki tipis parhemok hepengon na. Dang bukon ni puro-puro na nasodok kepeng na jale dang pabobon ni utang na. Alai tabereng may gabi roma tu hita roha madate meta amang tabuni ngurune. Hata ni debata di bagasan tikyon amang dot inang. Diarahok kita pir matodim. Bahasa Indonesia didok kuatkanlah hatimu. Puasa hati. Todi didok bahasa Batak, kuatkanlah hatimu. Puasa didok kuatkan hatimu. Kenapa hati? Kenapa bukan yang lain? Allah hati
pusat ni parngoluat dui. Sian rohaodo, sian dari hati kita akan muncul hal yang baik dan hal yang jahat. Jadi molo amang dot inang molo taparwa roha dong atta, nasa rohat todi memang roha rohatta. Molo merbadai hita, sia rohat todi. Molo mergabus hita, sia rohat todi perjolona, dungi marparbui mei, tu pakai tayota. Jalan molo holit hita, sia rohat todi. Dang bui dohonot tabe, mada bohama, anggo biasa tabi kan. Saya nak kurupi dunia di rohakku, alai, dang olu mangurupi, ime bana. Dang tohoi, memang rohana dona holit. Ujung na keluar ma senibana akaha holiton. Si rohatodo molo burju hita tudong atta si rohatode ngalok keani di bagas rohon burju bahan. Ujung na rohatom manuru tangaton lehat ibana lagi krisis ibana nuain. Laho tu rumah sakit, laho mamereng dongamu na marsahit, lagi gale ibana si rohode. Segala yang baik dan yang jahat itu bersumber dari hati kita. Hidup bendilok hatani debata pirma todim. Kuatkanlah hatimu. Kalau sudah hati kita ini lemah, kalau sudah hati kita ini sudah mulai tidak nyaman, hidup kita tidak akan nyaman. Langkah kita tidak akan nyaman. Tangan kita tidak akan nyaman. Kuatkanlah hatimu. Amang dot dinang, kita adalah orang-orang yang mudah putus asa dan rapuh dalam kehidupan ini. Maka jika doa kita belum diberikan Tuhan jawabannya, jangan bandingkan diri dengan orang lain. Jangan pernah membandingkan diri dengan orang lain. Ketika kita melangkah dan memiliki kemelut dan berhadapan dengan orang-orang yang berusaha menghancurkan kita atau membunuh karakter kita, kuatkanlah hatimu. Firman Tuhan hari ini, jangan pernah ragu terhadap janji Tuhan. Unang sape olah hita amang dot inang mabiar menghadapi parngoluanon. Jadi ope hata kuatkanlah hatimu. Hiado didok debatatu si Joshua. Ditiki Joshua menguluhon bangsa Israel memasuki tanah Kanaan. Dia melihat dia sudah berhadapan dengan bangsa ini dan mengalami bagaimana kehidupan bangsa ini. Tapi firman Tuhan mengatakan kepada dia ke Yosua di Yosua 1 ayat 10, kuatkanlah dan teguhkanlah hatimu, janganlah takut dan gentar dan kecut hatimu, sebab Tuhan Allahmu menyertai engkau kemanapun engkau pergi. Maka nats ini juga bergema kepada kita dengan situasi yang berbeda-beda, dengan pengalaman yang berbeda-beda. Kuatkanlah hatimu. Alaniaha hidok det opati ayahudo donganmu. Tidak yang lain. Ayahudo donganmu. Napa dua kon? Marhiti hatani debata di bagasan tikon debata pasahat hadameon di tonga-tongata marhite todina di tonga-tongata. Todina marsihot cong-cong di tonga-tongata. Jadi amang dot inang di ayat 5 di dok. Ima hatanahu padat toni tuhamu di haruruar muna siam misir. Nang todiku marsi hohot to jong-jong di tonga-tonga muna. Unak kamu mabiar. Marsi hohot roh Allah ada bersama dengan kita, tetap bersama-sama dengan kita. Ini adalah jaminan Tuhan yang hadir di tengah-tengah bangsa Israel dalam menghadapi kesulitan, dan ini juga berlaku bagi kita amang dan inang di tengah-tengah kelemahan kita, di tengah-tengah kesulitan yang sedang kita hadapi. Hanya yang perlu amang dan inang adalah kita tetap memiliki hubungan yang intim dengan Tuhan. Ikon totong do denggan parsaurata do debata. Jadi nakingkan hamolon nihala bangsa Israel mulai manasida membandingkan ditiki di pauli si Salomo bagas coroi di sido debata jala uli si tutu jala denggan nuaing nga menurun kualitasna ay bahab bangunan na pedang sa uli ala sepanjang sejarah bait Allah yang dibangun oleh Salomo lah yang terindah termegah sepanjang sejarah.
Ale Roma de bata manang songo dia pe bagas coro na di ingana muna nuaing, na di pauli muna nuaing, dang masalai narikot ima di tonga-tonga muna doau nuaingin. Jadi bukan masalah di mana kita tinggal, bukan masalah di mana kita bekerja. Baga pe uli pe bagasta di side bata. Kos-kosa pe inganat ta tinggal nuaing di sido de bata. Kontraka penuang bagasta inganata di sido de bata. Jala bahkan inganan nahona banjir pe, na jok banjir pe, inganata na di sihita tinggal, di sihita modom, di sihita mangat pagodang-godang danang, di sido de bata. Jadi bukan persoalan dari bahan bangunan apa rumah kita dibangun, maka kita akan memperoleh damai sejahtera dari Tuhan. Tetapi itu ditentukan oleh kualitas kita. Kualitas nasong dia. Bodo jabut tabagak. Ale molol na marbadai amat tado inata. Neraka doi. Neraka. Bodo jabutta terbuat dari pualam. Alai molodakyado. Molodakyado mula danaki manang amat tadang mula tujabu. Neraka doi. Adong do tahe amat tanah soya mula tujabu? Tidak ada. Kecuali karena bekerja beda datang kan, alang bekerja bekon ikon mulak sahelisa bulat do kan, ale mulu adong dua mata, mulu juta mata, adong dua nata na soya mulak tujabu, tidak ada, adong dua mata na malas mulak tujabu, adong do kan, ba marsi berengat to mate, ini nang mata kunar rohanar. Adong do, ale dang jama dijabui. Ayo la mula amate tujabu, na perjulo di bereng isi mah. Repeta ni nate. Haru unang ko mula kina, hape dung dang mulak, mulai bangga dulu. Ay di dia do, tong di repete musikan. Molo sei, boy do malas mula amate do inate tujabu, ala hola sa tujabu holan na berbadai. Holan na berbadai, dang cocok rohana. Holan na kaluar masudi guar nina di kebun binatang. Molo sei kasar sinsa kasar nama di bayan. Ujungna iba majawi hera hotel. Tahu tuh hotel? Tahu tuh kan? Holam menginap. Holam bodom dungi lao. Bodo jabu di besong ni. Ala dang nyama be di jawi. Jadi boy do tod dini de bata dang rap do tita boy. Tengok do pita cerita ni si Saud. Itu kan? Ya dona pernah Roh Allah meninggalkan Saul. Itu kan saat kapan? Saat dia cemburu kepada Daud. Daud bisa mengalahkan orang Palestina dan Goliat. Kemudian para perempuan yang ada di Israel bernyanyi, ketika Saul mampu mengalahkan 1.000 orang, tetapi Daud sudah mengalahkan 10.000 orang. Ketika Saul mengalahkan 10.000 orang, tetapi Daud sudah mengalahkan 100.000 orang. Dia marah. Akhirnya roh Allah meninggalkan dia. Allah cemburu ibana. Jala Allah ditinggal hon ibana de bata. Itu na paling utama. Ditinggal hon ibana de bata. Lau ibana merpandukunan ibana. Tu di luar ni de bata. Allah ni amang dot inang. Boy du bagas tei. Dang miat tot di perbadia. Allah hita pedang makalaputi akan naudi dot na denggan. Jala dang tapatu pada si asa roh hadirion ni de bata. Saat kapan kita dapat merasakan Tuhan dan menghadirkan Tuhan dalam keluarga kita melalui dua-dua kita mula meredde kita alanido unang ujut kita meredde merdua roha do teh merdua holong daripada pasu hami ode batanami molong ata dihusoni mimbar namai Roma de bata manupaki kita anggo swadong betangi yang di bagasi anggo swadong be edde rohani di tongan di bagasi bohado kita menghadirkan hadirat ni de bata di tongan-tongan di bagasta amang dot inang na dia holongan di bagasan Yesus Kristus los martomo ma di bagasan tikion dohot tahun pengajaran iman itu kan iko mulak meninna song partangangani mulak tutongani bagasta iko rap di si natoras dana laho mabigi hatani debata say huingot do ditiki mekmet say di patu pado dung say mangan meredde gitu kan dung say mangan di tongan di meja makan itu pe saya di hudo apal sayat edi
tapau laki di tonga-tonga ni hari burun nuaing di tonga-tonga ni akahamolon nuaing tapaulak pertanyaan ni di tonga ni bagasta amang dot inang na diholongan di bagasan Yesus Kristus tidak masalah rumah dan pekerjaan seperti apa yang kita miliki saat ini, tetapi pastikan amang dan inang bahwa roh Tuhan ada di sana. Tuhan ada di sana. Roh Allah didok naking di ayat 5. Todiku marsihoho dojong-jong di tongamuna unak kamu mabiar. Jadi mengatasi rasa takut, mengatasi putus asa adalah ketika roh Allah tetap bersama-sama dengan kita. Napa teluhon? Marhiti hatani debata di bagasan tikion. Debata pasahat hadameod di tonga-tongata. Ima marhite debata satiado di jajina. Jadi amang dot inang tukdo debata mangalehon lobisian na pinikiran ni rohani jolma. Jadi di ayat onom sahat ro di ayat sia di tonga-tonga ni hamolon na diadopini bangsa Israel tentang bahan bangunan, tentang kualitas bagi bait Allah, roh mahatani debata di ayat onom saat roh di ayat walu. Sautik nari nama ulahakuma makuturi langit doh tanah doh laut roh di darat. Huturok kuma dohot salhut akabang soperbegu jadi Roma hasudungan ni rohani salhut akabang soperbegu jalagohak kuma joroon hamuliaun ahu dona puna perak jala ahu na puna sere. Itu janji Tuhan bahwa Tuhan sanggup memberikan kualitas terbaik dalam kehidupan kita di luar kemampuan kita. Yang penting adalah kita percaya pada janji Tuhan. Dan dikatakan amang det inang dia sia. Jadi gumodang mahamuliaon ni coro perpudion sian perjului. Anggo bangsa Israel mamereng no mulido na dibangun ni si Salomo. Sian nuaing. Alai ro de batamadok gumodang hamuliaon ni coro perpudion. Maka jangan terlalu tinggal dalam nostalgia masa lalu. Keberhasilan masa lalu yang mungkin lebih menyenangkan, tapi nantikan berkat atau rencana Tuhan yang akan lebih luar biasa. Jangan hanya menanti, jangan hanya fokus kepada mujizat persi kita, tapi ikutlah tentang atau bagaimana rencana Allah dengan persi Allah. Unang persi tata bereng, ale persi ni de batama. Alania mangdot inang na diholongan di bagasan Yesus Kristus mariti hata ni debata di bagasan dikon ikon postru hata di hata ni debata dakya debata mengingkari janji ale setia do debata di jajina lehonon na do lobi kumodang sian nang ni lehonna ditikina salpu di nguluta narikot porsia hita tu jaji ni debata ala nunga norikot tabereng amang dot inang dilehod debata Yesus Kristus dihita salhutna lobi sian nang nilehon na dui aka artado aka sinaw ala Jesus paluho kita siya dosa papirhon todita di tonga-tonga ni perdalan ni ngulutta nama dongan hita rap dohot tita sadaron ro di saling-ling na debata mama masuk-masuk amin bertangyang meta Tuhan Yesus napuna ngulu nami mau lihat dot puji-pujian di pasahat rohanami tuho dia sini roham doh didinggan di basam di parmudu-mudu ho dohami di paroroto dohami di papir hotor dinami di nama delani ari-ari ni ngulu nami nungarap kami mabigi hatam Tuhan imana totong melako mangguguy ho kami madelani ari-ari na nilihom tuhami molo jupa hami akahamolong doh aka ilu-ilu doh aka lan asing Tuhan nasowo tuhami do pina masa alai turpu ko pengoto kami asapirto dinami ala debata manotong di tonga-tonga nami amang nabasa huwa kami asuli ruas ni huriam tua depamu akan amarlas ni roha di bagasan samingguon ima dinamar ulang tahun nasida adong sapul sia halak ruas ni huriam seilam tabai roha moleate di nasida jala totong marlas ni roha nasida garub ari ganup tiki di perdalanan ni ngulu nasida nunga gudang Tuhan akan nong nilihommu di lasni rohana sidei di papatar hodo
akka dinggan ni basam. Wa kami nang keluarga namar ulang tahun parsarepeon adong sa kakak say lam hot holong ni roha dinasida buirap tuduluk tuturuan mengadopi perdalanan ni perrumah tangga di bagasan asidot holong ni roham. Wa kami akaruas ni huriam namar sahit nagali na pihak di pedoman na ikon kunjungan tu rumah sakit ganu tiki dohot masa-masa pemulihan nuai saya papirto di nasida Tuhan molo tungpe dang gira malum parsahiton nasida pasu-pasu obat dok si panganon na pinangan nasida saya totongo Tuhan di bata di tonga-tonga ni akana hacit na dilala nasida alai saya totong ma dengan hubungan saya totong ingot nasida dia sidot holong ni roham na setia doho mendampingi akan amar sahid di tonga-tonga ni parsahiton na wa kami nang di bagasan tikion amang nabasa ima ruas ni huriam nalah macalo pasu-pasu perbagason di hari Sabtu tanggal 31 Januari anggiat ma saya tulus sudi akka naum ni sakapamu marhite anakmu doh berum saya totong nam hot hakolongan di nasida jala porsia nasida di cacim jala marlas ni roh nasida di akka pangaradion nasida wa kami nang ruas pengayoman ima dapat putra Haryanto Sigiro saya totong Tuhan di haringgason parsaurat di tongani huriam jala bu ibana bertumbuh dewasa dalam iman bersama-sama dengan jemaat HKBP Mampang Prapatan. Wa kami ma sudiaka kegiatan masa minggu ima ibadah awal tahun bona tahun pelantikan panitia pesta gotilon ibadah keluarga ibadah tabur benih pelaksanaan periodisasi seksi-seksi saya tulus ma Tuhani dengan mardalan na di uluhan amang padita resort jalan na dihobasan yak kaparalado rap retama sude ruas nyuriam madohoti ulauni Tuhan songodalan nami makamula tehon jalan martangiang nalaho memasuki akka program di tahun 2020 nomon Tuhan huwa kami ma nang sudi ruas nyuriam na masihol di rokap di dakdanak doho dia kaulaon sayho mamangalehon na mangadopi akka hamolon na mangadopi ilu-ilu sayho mo Tuhan di bata mangapus ilu-iluna papir hotodina ala totong doho di bata na conok tuhami salhutna mulai tema amang nebasa asimaroham dihami hueleko kami do nang pemerintah nami na mengadupi berbagai hamolon di berbagai sektor manang berbagai bidang anggi ma Tuhan sai di bagasan panupayomu nasida asa totong merbisuk laho mabain aka keputusan na mabain kesejahteraan dot keamanan di negara namion diaka ruas nihuriam na tabba diaka jabatan do diaka ulaun na meragam tabba nang si ulahon na muse saya perguguna sida mangulahon aka ulauni wa kami manang akadongan nami na berduka na tarilu na totong di bagasan tikion mengadupi hamolon alani bencana ekologi di hutan asing saya totong papir to dinasida Tuhan saya totong urupi nasida marhiti hami akan porsia marsyurupa kami mamorsan akan dodoki asa tungguin nasida Tuhan debata boy marlasni roha di masa-masa duka ni nasida tong mulai ate mamang nabasa si moram dihami sama dosa nami asa utamaham gawian akon mangasang Kristus Yesus martangya kami tuho amin talas sumahatan ni debata marhiti na marid dihita huhut pasahat pilihan
tanya koma peliatta. Ale de bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan di salgut sile leon nadinggan. Dot nasa ulibasa na mauliutus. Ho pasahat hami masian na nilihom mitu hami pelian nami tuho. Saya jalo may gabi uap na khusus di julum. Paso-paso may jala ramoti. Asa huparhasya kami pelianon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dot ti portibio. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam utadahami gudang ni seleho-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say roma harajonmu, say saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Unak kami togiho tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasorhon madamena tuto di munabe.